Ini setelah kita perbaiki registernya Pak, dan kaki-kakinya. Untuk bunyi sudah hilang. Tadi bunyi klutuk-klutuk yang sebelumnya di repair itu sudah hilang. Ini melewati aspal yang lama atau geriting itu biasanya kan bunyi. Ini alhamdulillah sudah hilang. Oke, tinggal sporing digital Pak. Ini baru kita maksimalkan dengan sporing manual tadi Pak. Terima kasih.